Улуу Кыайыы күнэ, өйдөбүнньүк сүрэх күнэ. Бүгүн үөрүү, бүгүн өрөгөй күнэ. Сэбиэскэй норуот биир сомоҕо күүс буолан, немецкэй фашистскай халбардьыттары, милитаристскай Японияны кыайбыта. Хас биирдии кыргыһыыга сэбиэскэй саллаат Ийэ дойду иһин көҥүл дьоллоох олох иһин, өлөрүн-өлөрүн кэрэйбэккэ, туруулаһан кыргыспыта. Ол барыта историяҕа кыһыл көмүс буукубанан суруллар. Улуу Кыайыы күнэ, өйдөөх доҕоттоор, өй-сүрэх күлүскэ үөрүүгүн, бу баартын тириэрэн күлүөҕүн, уоттаах үөрүү өрөгөйүн. Көмүс күн тыкпыт ыам ыйын тохсус күнүн. Сүгүрүй, кинилэр сырдык кэриэстэригэр, өлөрү кыайбыт үрдүк ааттарыгар. Кинилэр сиппэтэх тойуктарын биһиги ситэ туойуохпут, толук урбут олохторун биһиги салгыах тустаахпыт. Тыылга хаалбыт оҕо-дьахтар, оҕонньор эмээхсин фронт туһугар, кыайыы туһугар бэйэлэрин харыстаммакка үлэлээбиттэрэ. Бүгүн үөрүү, бүгүн өрөгөй күнэ. Сэбиэскэй норуот биир сомоҕо күүс буолан, немецкай фашистскай халбардьыттары, милитаристскай Японияны кыайбыта. Хас биирдии кыргыһыыга сэбиэскэй саллаат Ийэ дойду иһин, көҥүл, дьоллоох олох иһин өлөрү-тиллэри кэрэйбэккэ туруулаһан кыргыспыта. Ведь мы грустную и этот день мы приближали, как могли, этот день победы. Порохом гроза. Сэрии хонуутугар охтубуттарга, сураҕа суох сүппүттэргэ, тыыннаах эргиллэн баран суох буолбуттарга үйэлэргэ албан аат! Уруйдан эн, саллаат сэрии, тыл ветерана, үйэлэртэн үйэлэргэ, көлүөнэлэртэн көлүөнэлэргэ. Уруй махтал эһиэхэ, Улуу Кыайыы уустарыгар, хорсун буойун дьоннорго! Билигин Эттэ баһаарынай чааска 16 киһи үлэлии сылдьар. Ытык Күөллээҕи бастакы нүөмэрдээх чааска Большаков Анатолий Анатольевич начальниктаах уопсайа 31 үрдүк квалификациялаах анал үөрэхтээх специалистар үлэлииллэр. Ол иһигэр Сүүрбэ баһаарынай сулууспа туйгуннара, аҕыс баһаарынай сулууспа ветераннара, баһаары умулларарга анал техникалар, ГДЗ сулууспата боевой дежурствоҕа күн аайы тураллар. Сулууспа сотрудниктарын аатыттан Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы күнүнэн ветераннарбытын, улуус олохтоохторун эҕэрдэлиибит! Уруйдуу көрсүөҕүн улууспут киин балыһатын үлэһиттэрин, колоннаны салайар районнааҕы терапевт Малышев Александр Леонидович, сэрии сылларыгар Советскай Союзка 85 тыһыынчаттан тахса эмчит кыргыһыы толоонугар охтубута, сураҕа суох сүппүтэ. Парад кэрэллээхтик хааман иһэллэр Таатта улууһун биир киэн тутта ааттыыр оскуолата Авсентий Гурьевич Мординов аатынан Тааттатааҕы лицей, директор Алексей Александрович Неустроев, оскуола өй-санаа өттүнэн буолбакка, эт-хаан өттүнэн патриот тыыныгар иитиигэ улахан болҕомтону уурар. Ол курдук Таатта байыаннай патриотическай кулууп иитиллээччилэрэ быйыл улууска Снежный барс күрэҕэр бастакы миэстэни ыллылар. Салайааччы Блахиров Николай Николаевич. Бу күҥҥэ Албан, Албан кулуупка саҥа чилиэттэри ылаллар. Улуус иһинэн икки сылын Албан кулууп чилиэннэрин көҕүлээһиннэринэн Петровскай ааҕыыларын кубогын Сулустаах эстафета диэн ааттаан улуус нэһилиэктэригэр сырытыннаран Дмитрий Ананьевич Петров уонна Саха сирин геройдарын туһунан кэпсииллэр. Улуус биир ситиһиилээх тэрилтэтэ буолар. Улахан коллективтаах, элбэх үөрэнээччилээх оскуоланы Россия бастыҥ директора анал аат ылбыт Надежда Якутия бэлиэ хаһаайката Анна Васильевна Масоркина салайар. Оскуола кэлиҥҥи кэмнэргэ үөрэнээччилэри патриотическай тыыҥҥа иитиигэ, төрөөбүт дойдуларыгар бэриниилээх буоларга оҥорорго сыалланан-соруктанан араас хайысхалаах үлэни Ирина Юрьевна үгүс өрүттээх үлэни ыытар. Ол курдук улуустааҕы баһаарынай чааһы, МЧС сулууспа тэрилтэтин, байыаннай комиссариаты, сэрии тыыл уонна үлэ бэтэрээннэрин кулууп ыкса сибээстээхтик бэйэтин сэмэй кылаатын киллэрсэр.